Mamostayên stemlêkirî. Evro dengê Badînan gehişte Silêmaniyê. Ev e mamostayên nerazî ne. El ser gîrobûna mûçey û ragirtina pileberzkirinê xirbe bûyne. Hevdem ew piştgiriya daxwaziyên mamostayên Silêmaniyê û Helebçe dikin. Ji egerê destêwerdan û maytêkirina deselatdarên Herêma Kurdistanê tûşî şikestineka siyasî û aborî û îdarî bûye. Ji hemî layekê ve û kertê perwerdê jî ji vê bêbar nebûye ji vê şikestinê. Ji ber vê çendê em wek mamostayên neraziyên Nahya Şêladzê dengê xwe deyne digel dengên neraziyên mamostayên parêzgeha Silêmaniyê û Helebçe. Daxwazê ji hikûmeta herêmê dikein bihête ser xet û bi cidî xemê ji daxwaziyên mamostayan û wane bêjin maf lê xwarê bixwin. Evên xwarê jî girîngtirîn daxwaziyên me ne. Êk, Destpêkirina pileberzkirina mamostayan û fermanberan. Du, Damezrandina mamostayên wanebêj. Sê, Vegerandina paşkeft û lêbirîna mûçeyê mamostayan û fermanberan. Çar, Pêdana mûçê her sî roja carekê û Pênc, Dabeşkirina mûçeyê her du heyvên neh û deh digel 11. Encûmenê Mamostayên Nerazî Nahya Şêladzê 25 11 2023. Nînerên mamostayên pêşeng wekû her car pişikdarî di vê xirvebûnê de kir. Mamostayên nerazî dibêjin mamostaya li Silêmaniyê û Dihokê heman daxwazî hene û ew desta ji mafên xwe yên rewa bernadin. Wekî piştgiriyek bo xirvebûnê di mamostayên parêzgeha Silêmaniyê û Helebçe و îdareyên ser wan her du parêzgehan ve bû. Herwesa peyameke bo desthilatê ku mamosta li hemî deverê Kurdistanê li hemî parêzgeha êk destin, êk dilin, êk helwîstin. Mane eger Duhokê helwîstê wekî Silêmanî nebîtin ku bê helwîstin belku helwîstê hey belku ji ber desthilatê û fişara desthilatê bi rastî hinê devera yanî neşên wekû pêtivî evan helwîsta der bibirin. Ji bo wê yekê mamosteyên neraziyên Nahiya Şêlwazê bi rastî ku hemî dema pêşeng in bo xirvebûna û bo beyannama evrûke li vî cihî xirvebûyne û ev beyanname xwendiye. Daxwaziyê me heman daxwaziyê yê mamosteyê Silêmanî ne teman ku wan çi daxwazî hene se damezranda wan e bêja pile berzin mûçe demê xwe bêt daxwaziyê me ev e û rastî jî heker em mamostan hemî êk deng êk helwîst em neraziniya xwe diyar kein û em berevanî ji mafê xwe bikein di ille encamek dest beve dest mixabin ve hindek mamosta yani wê teqîben Duhokê û Hewlêrê yani teqîben êk sadê neraziniya xwe diyar nakin û mal'ilm mal'ilm heke tu çiye nav da tenê gel baxivî hemî nerazî ne bes bo bo mewqifê xwe diyar nakin ama mala xwe dê neraziniya xwe diyar ket û wekû dî çi helwîst nîne heke helwîstek hebî dê encamek hebît. Sereray fişarên desthilatê lê dûmahîk car mamostayên nerazî li Badînan jî helwîstê xwe aşkera kir ku ew jî piştgirîkirina daxwaziyên mamostayên Silêmaniyê ye û îdanekirina siyaseta hikûmetê li hember pênedana mafên wan. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Nahiya Şêladizê.